Ndai hpa mi tsun yang tsun u ga, ngai hkam la na yawng ai yawng hpe, na a matu ngai sa jaw na, ya ginten ni yawng hkra, na matu sha ngu na, ngai sa jaw na, yawng hpe dang di lu hkra, ngai le sha kaw na, nang hte ngai ni sha nga lu na, nang hte ngai ni sha gaw lu na, nang hte ngai rau nga lu na matu, myit n dun sha na nga yawng, Hkristu bai aten ni hta, nang hpe ngai sa hpyi la na yawng. Anhte nbung hkying hkying nga hte maren, hka shatu nhku hku ai da, mayu shatu yang sut su ai da, Sutnawng Awng a kanu a matu mara lahku ni kaw e, shaman chyeju wa hti la ga re. Anhte Maran ningshang dung a matu ni, dai ni ning rai nna prawn ai, dai ni ning rai nna pra ai ngu gaw, nanhte lahku ni a marang e, anhte pra ai ga ai, ning rai galu kaba ai, abawng alang re, nanhte hpe hpring tsing ni e lu ai ga ai. Dai majaw anhte gaw ya matut nna me e, mayu nnan sat sa wa mayu ga re majaw, nanhte kanu a malai, kawa a malai, mayu ni a malai, tsap taw nga ai, ndai nanhte mayu ni a ginhtung hkaw hkaw ai, anhte shaman chyeju la mayu let, dai ni dai na, n rau ai pran kaw mung rai na sai, rai timung anhte grai shadut shadat ai wa rai nga sai, rai timung, shaman chyeju ngu gaw, shi aten hte aten hte sa wa ai. Htaw hkumram koi ngu dai hpang e shaman chyeju wa hpyi la mai gaw n rai, nambat langai shawng nan hpyi la gaw, ndai re ngu anhte hkam la ai a majaw, dai na gaw anhte ndai hkum nga e, ndai gaw, law mi n law mi rai timung, ndai gaw, anhte yu sa sat ai ngu ai, ndai shi hkam bau a malai, npraw sen mi, mung npraw sen mi, hku nna e, ndai gaw anhte, dai ni anhte mu n mu, sau n sau ni, anhte hpe, yu ji ni hpe hpun sa ya ga rai sai, nanhte ten hta gaw, yu ji ni hpun na, hpyi ya ra lam ni, ma hpe sharin shaga ra lam ni, ma hpe shaman chyeju jaw ra lam ni, ndai ten hta tsun na, ndai ten gaw chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, dai na de ndai tsun ai na, sa wa ai. Grai chyeju kaba sai, sa wa. Ya, grai kabu ai, chyeju dum ai, de hkri, ya gaw nang, nang tam sa wa na, nang na, chyeju ai, de sa de chyeju shakawn ai, nang tam na, ye, dai hku shang na shaloi, Karai Kasang hpe e tsawra, Karai Kasang a ga madat, na Madu Yesu Hkristu a ga madat, na Madu Yesu Hkristu hpe tsawra ai, rai u ga, Karai Kasang hpe nambat langai hpang hta na, Karai Kasang hpe hpang hta na, Karai Kasang hpe tsawra, Karai Kasang ga madat na, hpa tam rai timung, yawng mayawng shada su shada hku rai wa mu. Yesu Hkristu a mying ningsang hta ya, hkye lu hkye shang hpe mung shaman ai grau nna Karai Kasang hpe e tsawra na Karai Kasang ga madat na, Karai Kasang a hpung yawng mayawng shada su shada hku rai lu ai ma yan rai u ga, sha kashu mung grau nna yak ya u ga, amu bungli galaw gun tai ai lam hta mung awng dang ga, Karai Kasang a man e masha man ai mung man pa mu ga. Masha hte kanawn mazum ai lam hta mung, Karai Kasang a chyeju lawm u ga, nang pa u ga, ngu Yesu Hkristu a mying ningsang hta shaman ai gaw. Hti ga i. Haleluya, sumsing nga wa Karai Kasang gaw e, Madu Yesu Hkristu wa e, sinsen hte pra wenyi wa e, masum ni dim re, langai re Karai Kasang hpe e, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta, ya, sape hte ning, sasin hte e, nga ya, nga, hkye lu hte e, nga tawng tawng hte ya, ndai video kyep ya ai ma, anhte ni wenyi myit masin galaw na hte shan lu ga ai law. Ya, ndai zawn ai na, ning jasin gaw, hte sha hpe e, tsawra ai re majaw, masha shaman chyeju n lu na grai hkrit ai, Wa nang chye nga ndai, Madu Yesu e, San Sin Hkye Prang Wenyi Wa e, nang chye nga ndai, nye a kyu hpyi ga hpe e madat ya ai chyeju shakawn ai. Karai Kasang a tsawra myit, wa kanu a tsawra myit, ndai zawn e na, sa doi ni, kyin chyalu ni a tsawra myit hpe mung, ndai zawn e na, sa wa ai ma hero hte ma ja awng grau na chye na u ga, shan hkawng kaw na Wa nang jaw ya ai nse nai se ma kashu kasha ni hpe mung grau na Karai Kasang hpe e, Karai Kasang a tsawra myit hpe grau na chye mu ga, Karai Kasang hpe tsawra hkungga mu ga, Karai Kasang a ga madat ga shaman ya rit, Wa Karai Kasang wa.